Teka lang, open. O, lagay mo muna yung titi, yung pulbo. Titi. Bango, bango. Daddy, sabi mo, Daddy. Ngungo, Mami. Ay, bango na wawabong. O, teka. Oh, ayun naman na, nakatingin naman. Ayun daw si Daddy. Ayun daw si Daddy. Ayun. Ayun, si Daddy ni RR. Oh. Na, panlagay natin yan sa pantal mo, anak. Titi pa. Kiss nga ni Mami, mabango ba yung titi? Mabango? O, sabi mo kay Daddy, bango. Bango, Daddy, bango ako, bango na. Bango na. O, kiss mo na daw kay Daddy. Bato, bato, sabi mo. O, enough na, enough na. Teka lang. O, sabi mo muna kay Daddy, bato, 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 bato. Dali na. O, dali na. Bato. Bato, pick. Dali na. O, sabi mo muna, bato. Dali na. Ay. Sabi mo muna, bato. Bato, pick. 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 O, dali na. Bato. Bato, pick. Bato, pick.